Tipra sarongni obahakino jagarok tongkha hingkhe mukhitwng thakitwng kaiui khoksa khongnui ajiui mano. Obahaino mungsa biyal tongklak obahai rang rirogo. Obahaini koktwmao saimaka Jampujela RT Block bai khe khopjak Gopal Debbarmani Champa Sharma Arjun Kamio obahaino mukhitwng Kangla Tero Sorok Mosorok bebakno potripor kaiui ajiui tongjago tamkok saka Bisi bwswk rwgui o bahai mwkhitwng rok khainani chengkha kisa koksai khwnardi. Ang poti bosor praino ang mikitwng khaya tongya nini gangalo hoite mulai hoite nini sosang thung nini mosong thung nini mo doniang thung abro prai dentarok prai khlayo or khaitabo ro ganglan pore jinga rajak যখন গাংলা সারিকা জেঙ্গা থাইছিনাই কাউ আর মশো নি জাগাও মগদাম কাইজাক মগদ মশো সারিকা মগদাম থাইছিনাই কের পরেও তিনি খানা নিবাগি শিখাগো বহাতি বতলনে খানা চিনি জম্পুই হাতি বতলনাইতা কেজিও 50 টাকা রখাই বাজারে বিক্রি খাইও আমো এমনি ন 40-45 কেজি রক malangna nongo samungno je mukhitwng khaimani mane bisi bwswk nong khaikya bahai 20 বছর bai thakya ang je amoi mam amu phamani khlaimani tiro ke bahai ke lui tongoro ni ko gani khalkya taklai ro oro moso soho dorona kanisa angka ayang denta sarjak tongo ayang donya bo tongo sosarok tongo ke banta tongo aro prai kani laijak haipo pot samangnya ta jangan mu tam kanu mu ani bung da o jaga ni bumung sampa sorma no urjun para bolok poncet mo thelakung bolok ke jompoi nini bumung ke ani bumung Gopal Debroma